Horas manita kamang do inang. Adorang sota tangion hatan debata jamita minggu jumolo mahita tapasahat dirita tutuhani. Asini rohama dihamu do dame nasian debata ama do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan akamang do inainang tatangihon ma hatan debata ima jamita minggu Misericordias Domini tanggal 4 Mei 2025 di enet sian Evangelium Yohanes bidu 21 ayat 15 saarodi ayat 10 sia ujaha madhita tapayuti matakas di bagasan roha di bagasan pikiran mardongan hapor syauta asadung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus. Ale Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham diau sian akaut. Jadi didok ma tu ibana. Olo Tuhan dibotohodo holong ni rohaku diho. Jadi didok Yesus ma tu ibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dungi ninna musema padua halion. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi didokma tu ibana. Olo Tuhan. Dibotohodo holong ni rohaku diho. Dungi didokma tu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Dungi didokma patulu halio tu ibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsak ma rohani si Petrus. Ala patulu halio didok tu ibana. Holong doroham diau. Jadi didok ma tu ibana. Saluhu na ale Tuhan dibotoho. Ditadahodo holong ni rohaku diho. Dungi didok Yesus ma tu ibana. Parmahani ma akka biru-biruku. Natutusi tutudo naudoho tuho. Adoraku poso do peho. Hodo makoho sidirim. Laho manopot lomo ni roham. Alaidung matua ho. Surduk konomu matangammu. Jadi hohosan inalibam maho. Jala togi honon namaho. Tunaso hinalomohon ni roham. Alai marhite sian hatana odeng. Dibalu bado ibana. Manang songon dia parmatena. Laho pasahat pasangapon di bata. Jadi dung didok songoni. Nin nama mando ibana. Ihuttom ma au. Hurian nahi naholongan. Hupuka ma patorakon jamitaon. Nariti sada ilustrasi. Tatada do kana kamang winang jom ding ding. Jam ding ding. Adong nama cairikot si persiajarata sian jom ding ding. Parjolo. Dung tapa masuk baterai tu bagasan jom ding ding. Sianima jomi mulai bekerja, mangula ulaonna, mangula tugasna, detik tu detik, menit tu menit, jom tu jom. Songonima terus tanpa henti. Dakya so, jala dakya ibana manimbil di ulaunai, taratur do ibana mardalan, disiplin. Imana parjulu, paduahon, adong manang sodong jolma, na mamereng jom ding ding alai bertanggung jawab di bana pada lato tugasna. Datung ala sodong mamereng gabe soi bana gabidang mangula-ulau ni mana tetap di bana mangula-ulau. Dang arong do perahi ta liling-liling mamereng jom ding ding manang tapanot noti jomi dangang dope. Hola sekilas do hita mamerengi. Jaladakya tadongan-dongani jom ding ding. Jumok jok do tahe tatinggal hon ibana. Jala jok do tahurung ibana bisa ada ruangan. Alai luar biasana. Dia tetap melakukan tugas dan tanggung jawabnya. Patoluhon. Dakya dipuji halak jom ding ding. Rupani tado. Bah burjuni jomo bah. Terus ibana merdalan. Dakyai. Gariara tae jok-jok do tasalahon. Isarana. Da jok-jok do tabe atas songonon. Cepat itu. Sudah jam berapa sekarang? Atau pamumi ngajak pigaun. Nah,
Jojo tabi kamang winang. Molo terlambat kita dungo jam tasalahon. Terlambat kita masuk kantor jam tasalahon. Terlambat kita masuk tu sekolah jam tasalahon. Terlambat kita masuk marminggu tong do jam tasalahon. Lucuna taga jakupe janita jam do tasalahon dak par janita ina tasalahon. Alai nang pesongoni nang pejot-jot gabe sasaran muruk manang sasaran kekecewaan jom dinding, tetapi dia tetap setia melaksanakan tugasnya. Duk pe habis baterena baru pe so ibana karejo jala molo mate pe ibana nunga marguna ibana tunapunasa ilustrasi dia kamang duina asa songonido hita jolma ujuri to pade bata hita di bahid do batere ta ima hosa hanguluan asa bohado asa mengulu hita asa mangula-ulaon asa karejo melaksanakan tugas na pinasah di debata na marguna tu debata jala salili mangulu hita rekok do tatiru kesetiaan do tanggung jawab sada jom dingding dak pola sai berengon ni halak kita asa karejo kita alaya ala solo merek kita gabe soita gabe dak karejo kita rupani songon di kantor tahu dak pola ikon adong dipuji halak kita asarin gas kita karejo tahu gariada tahe nang pesipata dihatai jolma hita nang pesipata disalau kita dinamangula-ulau tak tanggung jawabi alai unang sumur kita mangulaoni ala di batado na mga pehoni tu kita furia nahina holongan diturpuk jamita minggu misericordias dominion taida sada tugas do tanggung jawab nanya pehon ni Yesus Kristus tuaka siuto di mana tuaka sisianna termasuk tu hitaon taida masong pakatayonna tu si Simon Petrus suku-suku ni Tuhan Yesus humolong do roham diau sian akaon ale Simon anak si Jonas jala suku-suku ni sampai tuduh heli dipasukutton dihatau Yesus di mana bahasa tulah lapatanna di boto Tuhan Yesus dunian holong ni rohan si Petrus na selaon jala bardui tu alus ni si Petrus olo Tuhan di boto hodo holong ni rohaku tuh alai puasa sampai tuduh heli disukun asa lam takas lam sakan lam suan di rohan si Petrus bawa ulaun marmahan ima tada holong ni rohatta tu Tuhan Yesus nah nuain suku-suku ni pe ajuari ma tuhita suku-suku ni holong doroham tu Tuhan Yesus humolong dorohata di Yesusi daripada akau daripada sudi na adong di gulmik ningul tahun unang terbalik tabahin unang tasukun holong do rohani Yesus itu yang gue dunga pas dia kamang rinang jala dunga dibuktihon Yesusi marhite hama matena dohot haheyonna alani molo disukun Yesus kita amanginang holong do roham dia ahado alusta molo si Petrus jelusi bana do Tuhani olo Tuhan di botodo hodo holong ni rohaku tuho tudu eli elusi di bain ibana jala garup jelusi bana Roma paretan Yesus parmahani ma akka biru-biruku gembalakanlah domba-dombaku asa odo nagabe tugas nanya pehon ni Tuhani tuaka na holong rohani ibana molo na tutu holong rohani holong rohatta di Yesusi tapar mahani ma biru-biru nei lapatanna tugas nyaka si hutton Yesus akan namar holong ni rohat ibana ima marmahan jalaka parmahani ikon nanionjar ni holong ni rohado dan alana terpaksa dak tamaga be parmahan molo so adong holong ni roha tu Tuhani molo tapar mahani biru-biru ni Tuhani na parjolo si ngoton ima ala holong dor hatta dinapuna biru-birui
ima Yesus Kristus. Atau dang lomoni rohani biru-biru isi bahenot tamar main nasida. Alai lomoni rohani Tuhan Yesus. Dan mangihuton selera ni biru-biru hitamar mahan. Alai mangihuton selera ni Tuhan Ido. Dan menjaga perasaan ni biru-biru hitamar mahan. Alai menjaga perasaan ni Tuhan Yesus. Takas na ima ulaon marmahan ima ulaon holong ni roha maradopon Tuhan Yesus. Dung takas di pasahat Tuhani ulaon si patupaon si Petrus sonima nang tuhita. Jalani do asa girama taulahon unang tapaling liling. Songon hatana tutusi tutudo na ulohot tuho. Ada orang puposo do peho. Hodo makoho sirin laho manopot lo maniroham. Alai dung matua ho sulukonomu matangamu jadi hohosan inalibam maho. Jalatoginon nama ho tunaso cinalo mohon niroham. Yohanes 21 ayat 10 lalu. Lapatan nada ngadong alasan manulak ulah marmahan. Unang tado posodo piau. Dan tahu mangulah ni. Justru ada orang posodo pe ikon hicama rohana mangulah parsuroni Tuhani. Mulu uju dia posoonda mendau-dau ibana siat Tuhani balap buhama. Dung lama tua ibana dang tarbahes sabi manconok tu Tuhani. Allah ngagumo gobe akana lebani laho makohosi ibana naso tulomoni rohana. Hamo kadongan sapor siaw na kamang do ina. Molo di konteks ni turpuhon identik do parmahan diinganan na lungun-lungun. So adong nama mereng parmahani. Dahola parmahani do biru-biru na di sini. Alani hatop do ditanda ganut biru-birui suara ni parmahanna. Jala satia do biru-birui mangihutton parmahanna. Buasa satia biru-biru itu parmahanna. Ala dihilala nasida do holong ni rohani parmahannai. Mereka dapat merasakan kasih sayang dari gembalanya. Intinya parmahani menunggu-nunggu biru-biru tu hanguluan dok mangalehon hasonangan dohot haluaon menjaga kedamaian mereka. Lujahian dan namar mahanonak kamang dina daktaru lahitai molo somardongaton holong ni roha molo laksian holong ni roha molo mangulau ni jala ikos satia dohita diulau ni. Kita harus benar-benar menikmati supaya kita mampu untuk melakukan songon hasatiau ni jom ding masih tiruannya kaparmahannya diulau-ulau na nangpe dangadong nama mereng jala nangpe dangadong nama muji gariada kan jok-jok do disalahon jala dimuruki na asing alani lujana sipata do hirana habis baterai manang habis gugu alai hatop doi digoi Kristus muse marhiti asil tolong rohana alani asa unang murah-murah habis batereta ikot toktong doita terhubung tu holong ni rohani Tuhani ido pangatusion hata na parpudi na idok ni Tuhan Yesus si Petrus ihutto maau Yohanes 21 ayat 10 akan satia mangihutton dok makaholongi Tuhan Yesus saya terus do di lehong gogo di lehon hahipason habisuhon hatauon dalam martabat-martabat ma holongi roha atau parmahani ma biru-biru ni Tuhani di bagasan holongi roha. Amin. Selamat hari Minggu, selamat melayani. Shalom.